Hola, hola, bienvenidas y bienvenidos a mi canal. Y el día de hoy te traigo la reseña de esta crema que te mostré anteriormente. Es crema de la marca Neutrogena que dice reparador nocturno. Te voy a estar platicando cómo se siente esta crema. Vale la pena que tú la compres, se notan los resultados, cómo ayuda a la piel. De todas maneras te recuerdo que cada piel es diferente, a cada persona le reacciona diferente. Mi tipo de piel es mixta. Yo puedo sentir las cosas diferente que tú si tú tienes otro tipo de piel. Te voy a decir qué es lo que promete y te voy a decir si sí lo cumple o no lo cumple. Aquí dice Neutrogena reparador nocturno. Y luego ya en la parte de abajo te dice colágeno hidrolizado más niacinamida. Dice que es libre de grasa, tiene una textura ligera, sí es verdad, no te deja grasa, sí tiene textura muy ligera, ayuda a combatir y prevenir principalmente los signos del envejecimiento, iguala el tono de tu rostro, corrige marcas en la piel, hidratación y da un toque seco. Todo esto es verdad y sí lo cumple, sí te ayuda para el envejecimiento, las líneas de expresión se van viendo más reducidas, como que se van haciendo menos visibles. Igual el tono, sí se va emparejando el tono de tu piel, deja la piel suavecita, hidratadita, pero sí te deja un toque seco, no te queda grasosa, no te queda pesada. La verdad que sí me gustó bastante. Esta nada más se debe utilizar por la noche, no se debe utilizar en el día. Tiene una absorción inmediata, se absorbe muy rápidamente. Sí se nota la diferencia, como que va reparando tu rostro. Te voy a mostrar cómo viene. Es así. Se ve en esta tonalidad, parece como un tipo gel. Me gusta porque su consistencia es muy ligerita, viene así. Aplicas y empiezas a hacer esto en tu rostro. Se siente súper suavecita, se siente el rostro fresco, a gusto. Se ve luminoso, pero en un rato que se aplica queda totalmente mate el rostro, pero no te queda seco ni acartonado, te queda como con luminosidad. Al día siguiente por la mañana te amanece la piel muy suavecita, se te ve muy hidratada, muy luminosa. La verdad que me gustó muchísimo esta crema y aparte me costó 85 pesos, su precio normal es de 170 pesos, ahorita lo puedes encontrar en Walmart 85 pesos, en Mercado Libre o en Amazon también está 85 pesos. Así es que compra, vale la pena este reparador nocturno, como se llama aquí, reparador nocturno, y tiene aquí dibujada la luna que se utiliza nada más de noche. Tiene una crema que también es mate, que matifica y queda muy bien también, pero aquella crema es de día, es como tipo gel también, tiene aquí verde en lugar de morado. La verdad que los dos me han gustado bastante. Yo digo los dos porque es tipo gel y la verdad que me gustaron, vale la pena comprarlos. La marca Neutrogena es una marca muy buena, que tiene muy buenos ingredientes, que tiene muchas cosas que te pueden ayudar a tu piel. Vale la pena que tú lo compres, este reparador nocturno. La reseña es que sí me gustó, que sí te lo recomiendo. Cuéntame si tú lo has utilizado, te ha gustado o no te ha gustado. Pues muchísimas gracias por ver, por estar aquí. Si es la primera vez que entras a ver uno de mis videos y mi contenido te ha gustado, te invito a que te quedes, te suscribas, me regales tu dedito arriba, cualquier cosita o cualquier dudita aquí abajo en los comentarios. No se te olvide pasar a mi otro canal que se llama Lu Bellas. Pasa y suscríbete para que no te pierdas ninguno de los videos que subo en este canal ni en otro canal. Muchísimas gracias, me despido y nos vemos hasta la próxima.